জোরালি লাইখা বেবাক ini video kay norong joto lam subu te ani video boroni naija kisa comment kha jadi abo norong ni khuk te hang saimana musung norong ni comment tu ka tinin video snaman kati racing te bini team ro tabuk sa jora himui no dong ko agartala to petel yatra khai tongmani inge bo hargo sia ko aboni bagoi bo chaya no nyawoi kisa chapano bo himo je suk chapano bo himo aboni bagoi bo chini chung yokna ni muchung kha oje bising oje chung duku kostoman mani jagani yokna ni muchung kha aboni bagoi sa david modesing o yokna ni jagani muchung mani bagoi botine yakong bai petrol yatra khai dong u khanai rono khanari nani bagoi tini bo petrol yatra khai dong chini sa david modesing te bini team ro ul sakal na hera do brong next generation ta mong nai tamongnya kun phanu si khiro bokro mailam pilam si saimanya ko oje back comment dine do tamoni gai chin do pa onek kulubi tongka aboni bagoi chini do pa bo boi bai bo satok jagoi tong tabu phanu yang jaga ro dorono nogiman khana biang ro rompre jago biang ro buthar jago biang ro tu bai thudai ri jago biang ro si agotla ho si train station ni nohor mani ulo o brui bini auto kai hene si bag nawi pakok jagoi tong onekta jatri bot khai jagoi tong tabuk bo chini tipra sarok aboni bagoi aroni yoknani nangmani bagoi chini sa david morasing bo khao chongoi na botini himyang kai botini thang ka aboni bagoi bol duku koston lai majak den bagoi botini petel yatra khaima tong chini tipra sa jotto hamkrai ni bagoi jate next generation o kahamung situ sogoi ne khachini sa david morasing norong bo pray khadi janjani je palimani abono jotto pray khaledi chini sa david morasing him kaim ga bo sogoi ne ka jung jotto kha khayu chini sa david morasing kaham kurungke sogoi kaham kurungke kifili manan bagoi changabo muchungo te chung suri nai te bini team rok bo onek no kosto khalejak onek no leng laijak chini tipra sarok si khasi khangai chini tipra sarok jotto milugoi ekong khakai chini thangsano pura puron khai manai chini thangsang yarong no chung puron khai manai jotto tipra sarok kok thik tongkhe jotto tipra sarok tongkangke chini thanjano si chung thik khai manai chini sa david morasing jotto tipra sani bagoi kosto khai tong chung bini bagoi chung jottono chung thanjangoi chung pal baksa ke tipra sangoi chung khorang thi salai khai dakti nu chini sa david morasing bini sak chori susto kaham tongkhe bo dakti no ham thangoi sogoi o je khanari tesa kifli manan bagai chung abo mochungo chung abo naising laijak chini sa david morasing kosto khai tong te bini team rok chung jotono pre khale nai je back comment dinai rok no abo kaisa kono sanamo chung brong khai ul sal naisiga olo ulo tamong no bro abo je naisiga brong saimenya abo bagoi brong je back comment diu chini sa david morasing yang chen ngoi leng maleng sa khayoi bo himui tong te bini logi je breza gari phali thangnai tipra samaya gana boni jini nokni family ni gari phali si botini sa david morasing no logirina ni bagoi botini yakor rang kurui jara o bini breza gari phaloi botini jaba kotor khainan thangtong kebo borok ta mahi nijini sakbai thangni gari payoi ang tipra sani bagoi jaba khaina hinoi o gari no phaloi kebo borok thangalak keno chini khorokse tipra sa bini maya bai bini maya ganang bai botini khak kwar bai ke yafaroi botini bini gari no phaloi botini orang bai chini sa david morasing bai jaba khainan thango orang ro chini thanja tongnai chini thanja sinango bini bereza gari phalmani botebo aboni chalai double manai tipra sani bagoi jaba khai tongo botini bini tipra sani bagoi jaba khai tongo bini gari phaloi o bini gari phaloi bo rumang tongke se taibu no kaitor hamari kuplung khai ri nai himani bini bereza gari phalmani bono taibu supungoi ri phainai abo chung naising laijak te bini bo gari phaloi thangmani kebo borok aphai ke niji personal gari phaloi kebo borok thangla baksa tamo sanai sarman ang kamnang hoi tongha ro himui te wani family gari phaloi asu kosto khai paimani hinoi baksa comment khai do baksa chung baksa phalgala ang niji kosto khai gari kaisa paina jamani abodang tini tipra sani bagoi
jaba khai tei himui thanan baga ang tei bole gari phalnai jeep boni phaila hinui baksa tongo kenu chini tiprasa baksa maya ganang botini bin breja gari phalui thango kenu bini bukhawa mahisonya bini bukha tini poriskar bini bukha bu bonai na muchungu bobo chini tiprasa rok buini yakni yok situm hinui bobo muchungu aboni bagai no bo tini bini gari phalui chawa bo thangja certificate murising tai bini team rok